바보, 영아봐. 영애. 하트 파트는 소음 비자니. 히닥 줄래래. 바보, 아들디네 히닥도 파사나 사비우고. 어요. 잘 오르보. 로이래. 이싱부터 하게. चलो चलो 이베마 कई हाइगे बाबू तेमल आमरा लामे 마하기 비사드 비유 하려버니니 까다이데 비기동 상대 또록 방답시다 Tarit Nipan Mapal Awang tangbagi sorogisi Punna sendoi piraktrisi Tha aniga numit kunnidi sure Adunadi tha ahum sujalaba Handaka sendoi pikhalaktradinya masil lan tawgeko Kadayda mung chatorea Nang ngauksat na baydu oirene kwa Yare sima lupa lising ani kita piro migi pigi ke tawni sudu tawni me Laite Aigi pina baw sudri ngai sida Kanada mung pina bano Oiroroi dabdane khitawra anu ko na sudu tawni me amu pisan bigi ba thinge me Pirani choidra maki pirani he asuk le ya wi si Hey Masi kaida Asumna toram da isani da bo Kadayda gino ola kim hek theng naru dana pumang ngi mangi da bo phải leo đi con. Bye. Bye. Ima. Ima. 하이마 하이 나이코 마이가 오케이 시다 하이데 아쇠ngam 야우드네 살라버시 누가이레데고 이마나네 짜가 로이러버니 난기 이루잖아 베싱주 토랑 떠올레러버니 나라 Amu hongdora ba ahal laman pand ba imunga chak manare ko No ma kang de thak paga ngau baga ngang du gitu tawi imana sakhi gi dawdo kok sakhi gi di le daga ngang si phau si yaura sinadi ngang dradi imung je bendar on tho ani ne yare ma se khang ngang ari yare ke no lao bai Hai ai sana sabam phau da salu ge kana nom ta thilo lao ating ba nang al kilero thak pu yaroi dong ni na Ma, chalo se. nang na thindori ba Oi ma. as nang na thinbe se ki di ki hereda wa chalo Haima Namu thadoi na tranya 마니네 Kaidawrami ba sida 구도 마사 사람반이다 이목 락바데기 와칼 얌 누가이라 마니네 sakka yam fajarame inamadi yaukra masak yam fajaramni khangna ningida Nungaire Ine yam nungaire ine ai imane bi hejabot amale hawi thinkre ai musalogi ke ko Chalo Adudi isi radhi masani ne mani ne adu eredi na imaga pabunga unaba lakta yadre nango ima oijarage ni hekta hairaga loire de Mama. Hema. Ning them. Nang ni kenoi thore ya. Khar kuire mama. Kari lai dori ba.
हिदाम लगी तौबने ꯑꯣ लोखुब हिदाम त ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯣꯔꯤ इमानगा सोंजलकपसिदा ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯖꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯝꯃꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯧ ꯃꯥꯃ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯜꯁꯜꯂꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨ ꯁꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯒꯨꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯃꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯆꯥ ꯐꯕꯅꯤꯅ 이때이마 ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯅꯤ 이헤 이슈 토이비도 폰 떨어머니네 어떡나 우닝크레다 헤이 낭원다가 폰 떨어디 포토 엄다 타러어요 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯥꯡ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀ ꯂꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯃꯅ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯥꯔꯛꯇꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯌꯦꯗꯅ ꯆꯥ ꯐꯣꯡꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯆꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯤꯟ ꯁꯦꯡꯉꯕ꯭ꯔꯣ इमा नकोसिदि इरुबु लुबओ लाइबु खोरंबओ आददिने फबुंदु लेलेने बेटिसे माइना सत ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯁꯤꯗꯅꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯛꯈꯤꯔꯣꯏ ꯇꯤꯡꯈꯦ ꯂꯩꯈꯦ ꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯗꯦ चासे हाउख्रेदे इमा थौदा ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯆꯥꯗꯣ ꯃꯆꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯆꯦꯡ ꯆꯪ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯛ ꯃꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦꯕ इमा लुदा लुरकांदने नुपांतन लेपोंतेदा युंगने तरपोन उसुपता नुपांतन नुपी कान थोनगे अदु ओरगने इमा हंदा खो पबुंगी तरपोन उसुपसिदा पैसाजु तिंदनबा थाउ थुमजु नमनबा इमा नन थोंबिरगेरा ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂ ꯆꯕꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯥꯔꯛꯏꯁꯤ अदु केदव हाइनो मीने चाक थोम मतम के हाबे मतम ददी इमानदी इचाजे मथंदनी खुद कायगिनी ने यागिदब नत्रो अदुगिनी कलखे पेली ꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯐꯩꯀꯣ अस हुजित सेंगे हाय मगिना तुम फमजेलेने ꯍꯩꯃꯥ आई चलोबन परने वरीसे सब्जेक्ट रोमदन ओंजले हायरगना इबुंगो नंग पखंग फारबनी नुपी पुसलो अदुन तो इमान पामिसे ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯣ अदु खंगदनबु नुपी तोबे अब थब आइलन तौरसिदी चा लोली चाक तोंगी काने चेंगम तांगी मा नुपी थांग बोदी हुजिक ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯝꯖꯕꯣꯟꯇꯦꯗ ꯃꯁꯤ Lâm Thôi
ꯊꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯕꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯦꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯑꯊꯨꯞ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯪꯗꯧ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯩ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯪꯌꯦꯠꯇꯣ ꯇꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯍꯪꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯥꯔꯠ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯎꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ 이붕아 ꯑꯧ ꯏꯃꯥ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯉꯩ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅꯦ ꯎꯀꯤꯜꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯐꯩꯅꯦ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯊꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯛ ꯍꯥꯡꯗꯕ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯎꯀꯤꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯗꯨꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯦꯁ ꯂꯦꯞꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯎꯀꯤꯜ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯅꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯀꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯎꯀꯤꯜ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯦꯁꯇꯨꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯂꯝꯐꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯚꯩꯒꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯚꯩꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈꯨꯑꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨꯕ ꯆꯦꯔꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯨꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯇꯇꯥ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯃꯟꯗꯗꯅ ꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯕꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯦꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯍꯧꯒꯨꯀꯣ ꯑꯧ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯁ ꯎꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯒꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊ ꯇꯧꯈꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯡꯒꯦꯕ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯅꯦ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯩꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯨꯁꯨ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩ ꯑꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯊꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯦ ꯑꯁ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯑꯦꯜꯒꯤꯅ ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯁꯣꯔꯣ ꯑꯣꯒꯤꯅ ꯑꯣꯁꯤꯟ ꯑꯣꯐ ꯇꯤꯌꯔ ꯕꯤꯒꯤꯅ ꯚꯦꯂꯤ ꯑꯣꯐ ꯗꯦꯠ 이기나 인 of life ꯈꯨꯐꯖꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯥꯔꯊ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯟꯇꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯨꯁꯦ 이마 이빼마 시어디 ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣꯁꯦ
Ena Kau Masa asiga. Ena A Bina Boy. Good. Sheena Can. Good. Dina Do. Good. Sorry. Good to yaman gre. Ina Everything. F na For. Gina Girl. Habidi a boy can do everything for girl. Asidi ningdem na set kare. Asuk ngana di nang di kay do wala iba. Nangi khara lapi bne ken bema. Na khoi nupi sing je amu ye amuk na amuk tai ngai bem wa ba. Ngai badaladi kay do wala iba. Bema laktra si adi. Sina buat padane mang khulan sing si masing em yame. Si mandi mang be da be ne. Taning de kayso nang kayso sena biu haite. Che pasalo. Lai da kat pado lai na bo lodringai da nang na hana phangaba. Lai ne ne manam. Ai ne matong. Lo thing lo chilo. Thoro yare. 15th century itselfsi English history dadi khwaidigi maru oiba tangkak ama ni haidune khone logdu yaroi maramdi si Renasa Peroni sida literary work myam se sigi revival ama development ama sida lakba howeba aduna about the life and the work of Shakespeare se kitang ai area khara ai share tauge ado yengsiko okay. Adna, just open up your book, page number harke, page number 69. Sida Shakespeare na mana kanna literary work si tauba matam sida tauba horopa matam se masida ladiba England gi oiriba saktam means magi politically ekhoni yengba yai socially yengba yai religiously yengba yai aduna area ahum sida England Kange have a tardy equina, Nainabasi Kaubaya. Matam the Magi, England political situation at the same time, Magi religious situation, socially Yambatamda, Matamsi, Queen Elizabeth Napan Matamni. Therefore, I know long ingidi. Howzik English literature is short drama winner. Kaino. I'm really very sorry to say that. I'm very serious, and my class is very serious. Both of you, you're not listening to me. I say you get up, get up. If you don't want to listen to me, then just get out of my class. Being a student of literature, you have to be very careful. Don't behave like that. This is my last warning. You understand? Come on, sit down. Sorry, sir. Kaidaroge nangmo adam katan churi dubo. Miamthuk su college lakte. Ai soi mama khakna. Mau keram chi thelaba. Ai hefam khangdana wai. Ibe manang mo college ta banumi humni mari ni shure. Kaidorage namu nasana wai ta yawra bro. Kashi tawde da babo. Paikhanak salak pasida regular class tawdaba. Aduda tallaba. Nangi handaki final ki examination si mai paklabadi. Nanga chanaba training ma thabi ge hane khalibani. Hoi babo. Mage admit kat logo sara. Ai gis lobo chaninge. Adu bu kole changam duma deda. Hera. Dupana ba aduk son thaba hunadi. Dahana government. Masak to u phang dro su. Exam nung di soidin u phang ni ko.
ꯐꯪꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯦꯃꯤꯀꯥ ꯂꯧ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯝꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯗꯦꯝ ꯁꯥꯏꯟꯁꯇ ꯇꯝꯍꯟꯅꯦꯅ ꯐꯣꯝ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯍꯧꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯣꯁꯃꯦꯟ 이벤 ꯃꯩ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ 여러감 ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯦ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠꯅꯦ ꯑꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯠꯇꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯥꯡꯂꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟ ꯊꯧꯔꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯔꯥꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯇꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯅꯛꯁꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯈꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯋꯦꯠ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯁꯦꯅꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯊꯧꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯛꯅꯅꯕ ꯆꯥꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯟꯊꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯅꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ
เจ๊เราเสร็จโอ้ยเจ๊กะเขาหลอกเจ๊ Pamo, ay di sungam ngamoy hay sini. adu haignu ibema aina hari base illu Pamo, ay pabo mo thadok tu na chat pa ngamoy. Ima bo, ay ngamoy hay sini. hey ningo le chi singak tani ne ai gi damak te kari wari no leiriba mayam chidi pan kalingi de ichagi mo phom khang base ipa pele sagai na tai na sagi ijat yangduna ipa na haisi luko Niyoy bagi tamoy panda ba? Lusi pa mi hay na ba hekta? Icha sidi waru ranu. Nangi pabungi da magta di khoi mayam leiri sidi. Khoi toy do. Chese, ai su pen pen de. Chese ju khangi duni. Pabung tol gi mathwai nungai tram silagum se. Chese nang ya khro. Ay pabung ka to mag pangamoy. Ima bo. Hey, anh yahong ngaloi si kyarak sura. Nang na nura cha phu yahong rak pa to uhal si kari ginoy ba. Masi manam nyang kalin he masya. Yang une sya, khumam dan naga sa khine sya. Ngasi di ne, ngasi di imung sita lan tau ge ko nang. Wait tamo. Hay ba? Lao mo minang bo. Lao ka daro ginang bo. Som lep tu leli tu lao ba. Lao ba. Kaino mana som lep tu leli sibo. Sanga si lao ba. Khangabra La ingay da ne. Inambe ma do. Unaraga ne. Paisa do sega mai ga hay ba na patro. Aduga thabak do. Matang sakhi ba na patra hay ba ne ba. Kana soro. Ekhoni kidai ham sila lolo rosi. As atu si yaro ine. Lorpham du da kin nang namu paisa phukala kan ni tawri do. Masi di ba ko. Lao ba. Angau jao.
서로 너 애니 락고 파래다. 숨도 보니 이때 미엄마. 헤라 앙au. 너 실라이메 이까이버 강대. 시엔 솥바나 카나바 하웨도 다 할라가누까. 숨도 보네 남비마. 숨다우라노 서로. 숨다우다나 숨 레이베 야바나테. 마토이슈 비바나테. 한닥디 소외드나 비톡서라게. 또로 까베 야다바시다. 좀 파락다도나 떠오러봐. 까나기 또로. 까다이데기 또로. 나부 파워 뿌르가 쌀이버 너이나 까다이데기 또로. 라오 까칼로 파자나 와리 산나실라. 까이노. 라오 샤파몰라. 숨도 보니 이때 미엄마. 난기 숨다우버도 또 오네. 나미 연게라 기타니 연게라. 너희나 톡바마 떠오라가 아이기 paisa도 수나부 피러 오하이베니네. 아이네 paisa싱도 보라가네 까다이데 놈 착하다니. 윰시다가네 레이자닝 바자나테. 아이네 아 아왕놈데 살루기니 할락바다 너희데 장악가니. 너희 까우누고. 쉔도 이샤라 마붕티 탈람이나 와디 쌍쌍 망이네. 이놈아, 숨도 보네 비마. 이나마 수네 우빨레 만다바데기. 망원데기 루빨싱 따라커. 숨나기네 루빨싱 따라커. 너로 했다니. 이나마나 뿌르바. 미엄마, 너 나네 미엄마 시디고. 레카이 신토나 쉔도 이살라바니나 봐. 쉔토 바우디 미엄마 거 뿌라 붓네. 아도 난 따데기 쳔파마마부디 방가다바 레이바. 낭나다바 카키니코. 난기 쳔가 레이락부로. 그다이데 시엘로데 이놈아. 망원다 항다우수. 누미니니 수레 할락다바. 라수. 마우사굼나 네타나 와리 사베야디. 난게 아와바도. 아코수 캉다바나티. 까나데체. 낭스나네 농풍만바데기 타박다 소기바스나. ngakdang pham chi lawo wari nungai nungai ba sa si laune se ngakdang phamu lause kai do bagi no thabak pang chu su duna ta lai do si bo suru no kai do bagi su dui no nane pona no ne yeng ba mieng do ai khoi su loina khangi khangde ba na te ba ado khara su nungai thu kai do ge nang bo ai ma ngai khon he nangi khudop si di on to na phaja kheda sebo kaya gi sari no 사나운 것다네 이놈아. 아도 이나마 니미니 니 카땅 난기 구독세 시즌하게 하이바부 야니 이놈아 그이슈 가이디에. 아이기 밤데기 비비럭바 하이바부 만타만타 nga이. 낭세 온통나 북세 짜크레다고 ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯛꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯣꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯗꯥꯎ ꯍꯥꯠꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ. ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ. 이붕어. 아마시는 사오라가 살리세 낭 노이니네. 누빠는 살람다이다네. 이 사울랑아디 몽골로이바 홍나디. 누빠시는 юм시다 레닝데 너꺼 젠젤리세. 낭나 토알리민 해. 마시 아파바 누피나 텐 해. 누피네 사울랑아디 누빠 레닝바 홍나디. 그리고 없다. 더블에 기다려. तामोदी से ठोकरे इमादी लेये क्या हमला नचा किसारों ने थबक मफमदने हरमे अदुदी सिंग ग्लास में थकचगे यानी ngahakdang leibiramo
ꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ Kanano ne huji amuk la ami tu na. Ayo, ayo ima, ayo, ayo, lek lesi na mo kanano tukai na minoy ni, perkano. Ayo, ayo ma. Seiroy driver sibo. Masih ay tolak kadore na nang na tukai na mi orang ngani ne. Ima. Kara leradi nang na ibu thang na thilaga hat ke dori ne ai nangi hak tak tagi imai cha phawa khaibung tanare dana as masida phau pen dana ai bu han ba sila ibani ne Ima ai yare bi ma pele nongmang khama khong de ne chini gi laibung thol su ne thum maroi da bani ayo Malay mo haj ka dabri ay. Mem Troy. Mem Troy. Mem Troy. Sak charabo. Chare. Che. Nangi hei lirik pani. Kay haino sibo. Angur ni. Nang na hei da hai le du da lirik pani da. Ado, kainomta haige sarakadra. Shawa. Sung chao we shaw. Hayo. Hayo. Yu sum thakpase. Tokpiro ba. Nang adu haino. Imaga nueni da laiba yum sida motinate. Pangsai de saili. Mase. Ai shole ai banatro. Imada aina kamai wara uni. Aidi nangonda saitaba putaba. Yam khalle. Yam satin khan rajane. Yam khalle. Parese. Saksa thokpina ba tobiro. Mem thoe. Ai nak tu khro sing khalo. Kaigino. Khro sing khalo ni. Manam nam thi bro. Namthi. Adulai aigi cha shibu nufa oidoira nupi oidoiro Adudi aina kamai khangdoi ba. Nang mama natro isha nufa ore doctor tamale nuvi ore ba ngari do fajan tension le na hobung da
ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯇ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪ ꯑꯣꯏ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ 이마 거우시 맴토이 나들어. 많이네. 이마. 이스. kaino terus dia? Sini, hospital cepat sungguh nih. Ini bema do, amu tuh kau bilang apa? Ini bema, Tima. Nang di sida kayak bujang iba. Itu bema, mem toy sih mai kata, perbu oleh ini. Ngasai dagi ai sida TV yang lay. Kasih hai dina. Itu bema ngang sih, dokter itu tuh pudi aro. Hai, ai nih, hospital cepat gadi ai hai nade. Noi na khara phana na basilo. Kaino dam ko bila itu bo. Kani bo hera ge ba. Ai khoi ngam ka tabi tita. Ai ma. Kaino ne? Ma do bek dia bro. To sih, mau wa to sih. Kan dia apa ni tu sih. Haima. Cece. Nang di kana ga laino. Tanda ni. Pabung to na angang ki sangom thin bigi zon laiba. Hello. Kam charmen sidia. Sangom leina ba de su sirabane. Sangom ne yupa angang sidine. Ningai su yam chawba. Kadaino pre-listen bikige. La. Bema. Mama koro. Mama. Mong na mapam da tuwi na satpa. Mapam gi missing sina ne tuwi na lapa. Ay di otok na pam sakidre. Adu po niya. Ay gilay magsida di. Kaday da gino. Pati makai nga be pusala na. Isa ano pa sina ne thikani na chili. Sonda na amuk tayo loire. Cece. Ai chat lagi. Cece thindo roi ko. Hoi cece. Ngay ko mem thôi. Noi na pam gi missing sina sida toy lai si kari gino. Angang gi sangom thilam mani ma. Oh, yum si yam lai ra de. Angang changom phok lai ba ngam dre na. Na pam dai pirak pani sini ne. Ima. Kau pirak kanu. Nangi dori dagi isu si phok pam ning dre ne.
정호. 범들로 오시다. 솜 정호. 로 저. 난 짱오네. 맴초이. 맴초이. 세. 크라살로 고행학 범계. 성우시. 하시딩가 정호. 오래. 크라살로 고행학 범계. 누빠는 과디 뺀자의 세바디 누피기 세바니다. 거기 레이터리에 칸드리네. 레간 강간인다. 너 팅벌루가 봐. ngasaya loy gre kaino. 싱어브리니. 맴토이. 맴토이. 싱어브로. 그래, 포로네. Nang sida kay dosang ino? Ising glass am taloge. Ising di, ay no hujita thamami dudi. Ako'y thawbuna su thawai sa sabi do malida. Ado ako do lairu sidana. Wati ngangano. Yam nuai thaminida. Noy ge duma sajadi sato, ay pamde. As, na yam patana khalla malase. Ay waga isi. Adumai tawkano. Nang gise imata na ba laura. Am tana komi. Ay hajim da tago. Nokshan agano. Papa thuna chakho salo. Karino ne sakhum da gongang toy jibo hawdong la karino. Kaino tawri se. Natia, imong china khoi ge sana yu nei bam lo. Imai pi ma. Asok theng la phaw ba se na khoi di sakhum ji da kai dawri ba. 이마이디 신탁이 장갑보네. 아도다 마나 코체 빠르가 진짜 뭐하니? 주먹만이 아이나 강해. 오 레카이 옥타비 파레 레카이. Ima, ayu wasam to tabi ku. 이마이 비마. 낭치 юм시다 레이바 먹니 과. 아이, 낭니 빠시가 말이 레나 밖에 안 꿰래. 응? Ima, adugo mamta leiti ima. 아이, 낭이 나람 자또 아이 문나 강만이. 아이 옥타비 낭디 아사키다 봐. 자크로 살로. 그이노 감 롱리드로 그이노. 아이, 낭기 누피시 와락방가 모이다 와르디네. 낭주 자크로 살로. Ayu wasam to tabi ku. 마시 얌투나 다 토카. 너티마 가이도르게 봐. 가이다우라게부 누빠시가 마가네. 딱한가시 아히농 야이시다 레라미세. 아이 와마 카얌 따는게. 아이 와마 카얌 따는게. Ima na haise. 에이. Matani. 에이! 낭염 시달래 비하로이. चलो. 낭염 시달래 비하로이. चलो. Ayu wasam to tabi yo. करी तावा इतारो चलो नंगी जयंतना नंगी चुंगा थाजते तो बिगनो चलो Ay chapanga moy. चलो 인터코 말레 이바다네 아코이 뭉세 이제 로이는 망돌이 버니 인터코 아이 용시다 가시대 장뿌야로이는 사크로 Mathangi numita. Maga iga khaina ba geroi ba che duda. Ai sign tauki. Pikli bai chabu. Chejet konduna. Sijaragi haiba. Warep kayarak lauki. Adubu. Taibangi awaba khangdribai chana. Itambak harau jaba uraka. Ai ngamkidi.
ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯥꯍꯦꯞꯄꯤꯔꯕꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯕꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯑꯥꯏꯟꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯡꯒꯅꯨ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕꯩ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯂꯣꯕꯨ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯉꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯤꯛꯆꯔ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯅꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯍꯩꯅꯩꯒ ꯍꯩꯅꯗꯦꯒ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯇꯣ ꯄꯟꯕꯨ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯒꯠꯅ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯆꯝꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯣꯟꯗꯧꯕ ꯍꯣ ꯑꯣꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯁ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯇꯧꯍꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯈꯥꯎꯁꯤ ꯃꯦꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯝꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯩ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯪꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯃꯥ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎ ꯆꯥ ꯐꯪꯄꯣꯟꯇꯦ Hello? Hello? Nasai digi number busy hai kana wai sanino. Kanano to bire sibo?
ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯊꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯅꯝꯕꯔ ꯕꯤꯖꯤ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯁꯥꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯕꯦꯂꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗ 이만한데기 와이를 떠버리네. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯁꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯂꯩ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯤ ꯑꯅꯥꯕꯩꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦꯕ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯑꯟꯅꯝ ꯀꯟꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯗꯣ? ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ. ꯁꯣꯏ ꯂꯧꯋꯦꯃꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯊꯣꯞ ꯀꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯉꯟꯇꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯅꯦ ꯗꯣꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯗ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ? ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯩ ꯀꯥꯏ? ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ. ꯂꯥꯎ ꯊꯤꯜꯃꯒꯦ. ꯆꯪꯉꯨꯁꯤꯗꯅ. ꯆꯪꯉꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯣ. ꯇꯧꯏꯗꯤꯌꯦ. Sorry. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ? ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ?
나체리 난부 다모이시다 가나 칸다나 우민나 나체리 난부 다모이시다 가나 칸다나 우민나 어이스게 넌세 아이떡이 오이저라게 아이떡이 오이저라게 강남대 눈시바 다리 높은 시시다 ngasi nang lai khum da lap se wakal se yam yam 미우이 베이코이나 이쇼르기 마팜다 정자루바나 다나 카나기 마팜다 정자루나 pare che thiang krani nan thim biram me lo se 다리 높은 시시다 जाइनरबा शमलांग लक्टुदा कोइरांग नर मिश्ना थंबाल न लोचरी ओ लोचरी करिवा बुहाइनिंग ina ma thabo hoida ngahakang chapyo yadaba makai ngachai makai wasa sade aduga namo kaidorge haibane तुम ले सोरो न खपोते आइन तोरिसे थांगा पादा सला कने कोसो पुके तोरिनी nga फाथरो के तोरिनी o nangna thanga pata khoi chuptuna laikhraga aibuna ina ma thagoigi sendogi khunda hawbodo chau sinine हे लोक सब त परसा त्राकनो को ta chau sabada manglaga khomban silaga ho hanjun ba hongna dige हे नंग तो सिकिनो हा आइने सलम दे खोलम दे नंग द हाप तो कोन हारदना अरे हम तो खुजे से फाट कला दे फ्रीमिंग सोनी नंग 정찬호 뭐 정찬호 오케이 바보 코피 먹자 오버드나 난 연부방 감도리브로 하 연부방 야도리브로 하이브네 ए यूं पूदे भवंगाना पूदे मतिने खोंगना पूदे बिने 찬조이는 좀 오이도리비세 아무글라 에도 양호해 아이 좀 엄마로 난가네 또 마요나 저 아이 엄마로 고 아이 엄마로 मुशी हनु बिसिदा गरी यमते ले ठुम हाट किबु 도이 미응나이 앙옥자 감다우바 누밋 끼아니 존다라바 숨도분이 땜비엠마 난기 숨도우바가 야로이네 앙옥자 ngaiba yaba ngaire natai na nau shibu na sa na su sem bu sunate hai noi na bulai kai si dei sen pu san da ba yaw bro 땜비엠마 पैसा पु बाइन पुरी सी लेते न पुरी मिते मा 땜비엠마 이때마 पैसा गलरी याम नुंगाई पॉम पुला नै hai wa koi ngang da na ne matam manghang anu nangi nungai ba paw ga amata ta ning 하이드 보와 하이르가 미시 꼭 타도키게 돼 짱과 꼬잉랑도 레미 땜비엠마 따닝니다 땜비엠마 따닝니다 이때마 숨도분에 이때 먹이 사는 파이코이 못 터부도 뭐 사이네 누피 마sak mata fajar mama mai gari mun hapaga duna puri bitima asing bagi asing bagi nangdi katai da uhori ba aina baza sabda asi te malore masak ka dia ba satein fajar zane angong nanggi wase ai ke thajade nangje mahok sadagi honane nachin kya sumda ba mini hera te bima sindoi pitadi pangaya haina bani adu itima sidine 아이기 미세 세 미스는 다이렉트 필름 영동 영라 메 때문에 아오이 버라네 앙아오 카라톤나 젤 아디 파니다 남삿 나이드 비두기 마망다 짜우나 루홍게네 아씨 디마 어이 도비 하면 비두면 되라 마두디 뿌라 바자르 사월레보 이때면 영우네 나한테 아 로컬리스 마망다네 나테 파우나 바자 갈리데 누파옹레 빨리 오네 때마 마두기 누피도 뿌라 옥다비니네 이슈두나 아다 탐전그래 아두고 마나 시대시다
ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯏꯇꯩꯃ 이남배마 ꯍꯩꯃ ꯁꯣꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯣꯔꯦ ꯍꯣꯏ langtatle나 사무바 삼ꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ 이씨야 루홍버가 라이디 셴도이 까마이 떡제바 하 셴도이 아 셴도이 셴도이기 너떠버 어쩌이 칸바 막꼭 보한다 미니요 로빠기 로빠 아돔 노짜라마수 파랑거다바네 서로 숨나오버니 남배마 나바니기 숨동버세 또 아로이베 누민 아마 타오 나트라디네 낭기 나유마세 꼬비고 따오라가 찡토가도리미 나란디 라이터는 성고음 핵자닝하다나 이라 이분 빠졌다 두나 파이 아이가 시득이네 아이 소독 잘래 왜 소독 얻었네 먹등할 코워 아이 잘라니 먹등할 코봐 아이 잘래 봐 빨리 소도 타오버 따라주네 이반이 뿌리로 덩미나 그다바니 해라 이마 짜기로 이들어 하? 아이디 고나 자라기 빙다 타도 오키게 하우브라 하욱디 엠티 하욱디 둠제 먹을 사이 그만 동이는 시보 아들디 자르노 시장 짜 못드네 이싱이 해질라 자파르네 다싱나 하우트라바 야들이 자바 감다 세 아들디네 이싱 해질라가 자로 그놈 마신 데 이시보 헤이 짝 짜바다 먼드랑 방기도 통진다 뭐 와실루니고 이마 헤이 아이 시들 레이네 헤이 이마 닝템 레이키브라 헤마 마디 ngасꯥꯏꯗꯒꯤ yumda leitene ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯨꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯕꯖꯥꯔ ꯐꯥꯎꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯀꯤꯜ ꯇꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯁꯨꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯥꯎꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ 마기 강나 짜나바가 레이락브라 강락브로 강대다 이마 아두궁바기 와리디 이코이니 사나데 한구이네이 이마 떠우리시 우리에다나 아이가네 와 함따 내나 따나 강나 야ponte khara thuna mayum makai pansan bi hogdradi ne mase ngaw na jat khitare noi sune kana phaba lege khara yengo pham da sune numinini suna layu yade swai sida kana lumino khangdi ne asakoi majima ba wa choi dingang lei ngak le mo thoi nang sima mata ku ile dine soi ngaw chalani chaloruslo chalukige ma hey kaino nang ngangi dubo yai ma kara cha tawriya bazar bhau ta chat ke tawni te ma
ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯨꯔꯕꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯃꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯅꯦ ꯆꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯔꯣꯏꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯑꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯋꯔ ꯄꯣꯠꯁꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯨꯔꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯨꯖꯈꯨꯋꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯀꯤꯜ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯥꯔꯒꯨꯃꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦꯀꯣ ꯈꯗꯥꯡ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯝꯖꯜꯂꯨꯗꯅ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯅꯝꯃꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯐꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯅꯝꯕ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯖꯥꯅꯤ ꯁꯥꯍꯤꯇꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯅꯦꯅꯅꯦ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯀꯣꯏꯇꯛꯇꯛꯏꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯖꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯤꯝꯇ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯤꯅꯩꯅ ꯌꯣꯝꯁꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯎꯕꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯋꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯤꯃ ꯍꯩꯃ ꯊꯦꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯈꯨꯋꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯗꯣꯔꯝꯅꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯗꯅꯤ 이스, ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯗꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯨꯀꯣ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯠꯇꯣꯔꯦ ꯍꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯃꯪꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯪꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯒꯦ ꯍꯩꯃ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ la la la
hayam dan tumin chali ke gino yam phobi waro exam gi form fill up last doi baduda nang hawra roi dran tawbane loirabo adudi kiram chawsira ai ngasi nonda offer tawni canteen di hang jaw hang dana ngasi kai leke sina kanada pinam no eh kanada pinam no ngasi thangje natro mane thangje popune pi magi birthday taba adu pine ba porpune adudi ai gi tare ai di ai gi birthday bo kaure asukoi ba matam se ai gi birthday ka kauram dena kaw gi khan bane kaw wangam de se happy birthday thank you ning them mami sing tra bai ki punsi da nangum marup ama phang base ai ki dam tadi khwai de ki tang bane mase nang mu nusi be khudam ne awa batana sarak oiraga sem ki bai ki nusi ba ngasi su ware maning tam phangdre toy ai namu nusi I really love you, Toy. Ning them, nang hai to kaino. Nang mu khanjar bu nami tutage. Ngasi phawa. Phangdo pangam dana lai. To ning them. Nang nai bu nung sirap so. Nang nai ki saktam. Ai ki punsi. Khangi bana tra. Oni mu moisino. Unsana ku pamyo bi hakchang duna tenung sibai base. Masidi. Tamo yeni ki singlo mari adune ai gi phamda tariba manglabi ama gi mami se mapok sima gi kopang ngam kata banate singla banang gi thamoi gi nungsi babu ai kumbi amana mosen ba pamte ai na ki butane ai gi diare pane ai bu thona habiyo ai nangi damuk te lepa sungam gane nangse kuira ga sum kaino ma tawduri ne masa lei bidu natradi nangi nupi ne haiba amatta leitrabro leikai si wa wa launa dringai da ne nang amukta munna khallu haima khummo kai gino to min lei dubo mi na nganga ga khumdri do ai bo sita ba natro leikai si gi mamang da ne ai gi da chokpa thaba amatang tawrokpa da ai si khidau ne khangona Kainom tayo ba? Ada lagi binu pasina kana lagi hangadi kanam tali tel unja krenam tayo biyo. Gamdang giba. Pekasuk lu ikrabo. Perkhading sain lu ikrabani. Oh. Mi bum tali haudrabo. Hauji timim tali tre. Lo chana gre.
ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯣꯏꯅꯤꯌꯦ ꯊꯦꯡꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯦꯡꯉꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯨꯗꯣꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯛꯅꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯁꯣꯏ ꯂꯧꯋꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯥꯏꯕꯨ ꯆꯧꯁꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ 이슈 토이부죠 행톨락가네 오피스 구멍부터 가르게 레로 봐. 바보. 만해 톨락바가 비자나바 라푸타로om데 야우비로. 호이 호이. ngamsi 야우비라게. 호이 바보. 뭉시 강만데 난 뭉시 강만데 아이나 밤자리시가 오 뭉시 강만데 난 뭉시 강만데 아이나 밤자리시가 아모이도 아두 깔리바 가리기노 아모이도 아두 깔리바 가리노 낭떠니 아이나 Siriba nang tani ay nang aujariba karigino nang nai bumirai riba karigino thamon biding riba karigino nang nai bumirai
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨ 이베모 ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯩꯒ ꯑꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯣ 이자 와라마니 이자나 자나바네 마마나 짜까 로이나막 통어가 담아바네 와우 요록 파우디 와 와름디 핵 딴토럭보다디 아스 람비제 에콜 에라이 ꯉꯛꯇ VIP ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯍꯜꯂꯗꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯗꯧꯅꯤ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ Kadai. Isu lah itu na. Lau. Bangta. Pupu di isu ngai bida war bani. Amuk tu pam toke. 제 koi mati. 이몽다 레랑가니예 아도 이사 카티비라마게고 아이 부부기 까이노 말레리 Ha, kari lain iba. 아두그로 호렌 하게 Isu gisi kari no sing nei. Purit mali. 나때 Adu itu piram tare. 나때 Adu di nanggi si kung song era mani. 아두스 나때 아짜포니 Satu alur na du dia. Isu lakani haidana ngasai ngaidana leramminine. 부복 Isudi dilida leirubadagi kuchu kumen ga ngorong ngok thome yam phajaramene. Isu se kari hinjang pije dauriya. Hei ma, lang phaida leiru bani na. Lapu tharo ino pijara se. 토이비야 마마 이루자 톡피라게 이사 호망 서러마니예 아두가네 Abok sunang lakane na boraga haurammi porake ko. 이제마 아데기 시부 맴토이 나트로 강대 가나노 마사 강대 자슬라 마마 아시부 까나노 가나노 마사 강대 가나노 마사 강대 이마 아이기 와셈도 다비쿠 Imai pema. Nang che yum sida leiba mongni kwa. Chalo. Ikaw kaw. Ibungo, imong wam ta hayogige. Kaino ima? Mamam chado punima numita lobirurage. Isudo yam chaure. Asuk kuiba matamsida mama masadu kari chari kari thei isu hongudana. Isana bu yaradine. Ima satke makhung paidana hekta haijaruge. Haina.
ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯇꯥꯏꯃꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯥꯗꯩ ꯒꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ 타도야. 마기 모바일수 스위치 오프 ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ 타도야. 누미뚜다 낭나 마부 ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯈꯨꯄꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯩ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯕ ꯏꯐꯪ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕꯤꯌꯨ 타도야. ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯌꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯍꯤꯖꯝ ꯗꯦꯋꯥꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯉꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯅꯨ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ 하이마. 아씨, 농아래. 쌈싸티 농아해. 삐엘레. 뿡뺨 삐엘레 ngasiday. 하이마. 뺄리 누가이나 찐센 비리시부. 호 짜리바 징세 슈퍼파이니세 꼬비러브로. 아이 ngasi네. 짝가 숨자 싸러로. 아이 ngasi디네. 삐엘만나 북스 뿡깡 탈래. 하이마. 바미 좀 따따디. 뺄리 누가이. 그리 하이노 캉디니 시부. 능 밥다대. 예. 하이드나 까마나 밥다도이노. 하. 쇼로. 능 남명이제 쇼로 거르금시. 예. 능 남명이제 쇼로 거르시. 나티 아이나 농아이 칼라디 능 욕심이 아이나. पैसा फंगबो नत्रगना अखोइदा सेन थौबो लापो मी सेवबो यावरो येरा नंगे कोइ सेन थौबो लापो मी सिंजे नंदि लोइ सेन हेंगनि आ सेनिंगी आइना ने क्वाइदगी मको आइना सेनिंगी से मागी थगुइदो मदु हाना सेनिंगी हेरा सिरिदा ngसाइने बाजार दना मेम थोइदो मसाने पिदुगो पुलब हेक थेंगनरे मेम थोइबो इस मसाने पिदो नाल मखै आ दिल ले माले 아이나 거이는 우다바나라 까는 건데 머싸네 비도 언덕나 농시그래 아두가 면 토이디나 오킨 땀니 말레네 로이도수 자힘 당아리 시다보 이는 가만히 들어주는 봐 아왜래네 ngasi디 모이타 무수 하라우버기 싹 짜라로이다바니나 에이수 짝 짜라로이 짝세 통오 금시 하라우버 오이는네 뿌나막 자라 헬라지 고 이네 하이마 타도에 까리 타박 레게 낭보 라오 이문 밤실라오 야니네 ngawbe yumsibu 까나노 ng오바 하이시보 ng오보 거부디 사이시데 레이테나 아토파 마밍수 거우자라 thaubasu kogum tawi 하이 타우바이디디 시데니네 아이히 이자니네 이니기 isa 호이네 이디기 isa anu pabu kaya 아마 각다니 까이노 타우보마 탄다니 adudi mahak
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏ ꯍꯩꯃꯥ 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 ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯏꯁꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯅꯤ. Kaino? Kaidosi haino? Ibani, lawi dak thaga, chiminero je hairo. My darling, let's go down the Sonntag at the call. Let's come on down. Don't. My sorrow, Chumdo bani, inamema. Sida saruk pudi, aku lagi bersih mata kerana sida taman jual wai tuai bidai bela. Ai kun he, noi gi sendoi ka lai ri ne. Aina la ise, noi ba pau magi la imine. Inamema, thau bu nu pisela bo. Long ji hairadi. Inamema gi ekoi de leiba chendo. Amuk pio hairani. Karino ne mo yin tawisi. Ngai khone ai bu pasa thobu lak na ti ne. Pasa thobu lak na ti. Marang di mama masa do. Kai thien de hek theng na ru de. Kai ha de nung si re. Inamema. Theng nei hari sibu kana. Mem thoi mama masa bu ni ne ai na hai ri se. Ibungo ga su tanare. Mama mazabu thuna lokshan birasi hainare. Isudo kaya de nungsire. Adubu mama mazada aina tawkibe iran duna oira male. Mabo ai pawba masak khangkidre. Isuga imawga lobu satpase nakhoy ani su yawgadabani ko. Aisha lukige, isugi sana pot khasik ta leru kike ko. Mai khun he, masibo sendoi sabi thagoi na trabrane. Oh, parabani. Ibani gi ne, pesa thondra chakribase, chi kwai parabani. Imabo, chalo la kya? Yare lolurano. Thaubogi mama do. Ngasai awang longgi no yol hoi da lame haine. Nama na chabu yumda amuk thamningbagi wa haudomi haine. Nangbu kari khaligi. Nangna bu yaningadi sagai gi ahalaman sing tharake haine. Lau bu lake hairamine. Imabo, ai madugi phirep to. Ta lepningde. Khantau. Ningona mapamda kuina leibase lemjafam leite. Ai sune napa bunga angukta yamna kumna khana khige. Ma, chalo walge chak thibe lao. Magi chak se no mugi humlakta ki ta ponte. Laage chalo. Ibe manang munna mukta khanthau ko. Oh, Imabo. Ai phone tawri. Ma hajawrani.
ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨ ꯈꯨꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯅꯕ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯩꯒꯨꯝ ꯄꯠꯊꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯣꯠꯂꯤ? ꯃꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯊꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯊꯥꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯧꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪ ꯃꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯥꯟ ꯊꯥꯅꯩꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣ
이마나 낭보 시대 톡다나봐 까야락 하나 하이크라바 나트로 Why am nang birugino ngaktong putaan gise. 이비마 아이와 하이게 이자세 마tomtani 아이기디네 마 각다니 마나 낭보 농시 하이바 낭나수 마부 농시 하이바 아이 로이나 칸기 아두부 낭나 자레라비 ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯅꯤꯡꯅ ꯈꯥꯇꯝꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯆꯨꯝꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯣ 이자세 ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ 이 ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯧ ꯆꯥꯖꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒ 이자 ꯄꯥꯈꯪꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯅꯪꯅ 이자ꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이자ꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ 제제, 제치러. Kay nang to siya. Tam na nga mo. Pabong lay. Kay no nang nanumidang sila. Sila la ide. Ay, nang mula wala ini. Ay, sabsanan lip laban eh. Ning them. Numidang sila. Yang pasadre. Nang sakro. Ay, nang puto na halaro. Ay, kari hay gada bano. Ay, pangkakte. Ning them. Ay, manu si birabadi. Ay, nahi jari se. Kya piyo. Ay, wakal tadok piyo. Mi magi maragta khinadan to uba ngasigi society ese. Ani ke don nusu respect tawdi. Aduga aigi firep chu hongba lekti. Nangi firep hongdabagum. Aigi su firep hongde. Ning them. Ay, amo na yung palaro hay dun. Isasok dun wasakre. Ay, nahi jari sini. Ay, wakal tadok piyo. Pare. Nangi puji kumsa chimadi. Ay niya lana chalam mangamoy. Aduga, ay siyo. Ay tamoy sida kana gumilam lan bimagi. Mami talara. Puji supa nangi mami siya. Lingda na tamagi. Ning them. laan ki bana
ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯎꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯏꯔꯥ ꯅꯟꯗꯤꯁꯨ ꯐꯪꯍꯧꯔꯦ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯏꯔꯥ ꯅꯟꯗꯤꯁꯨ ꯐꯪꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯌꯦꯠꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯐꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ. ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ngasi phawba mino kayagi marakta nangi damak hinglibani matamduda imada pikhiba iral kayado ngasi phawba kokpa leitri yarima tokpiro imana nangi tungi khanduna yum sida lakadabi imogdo ima ijaga mot manaba amatang laklabadi haina khanjarakpani yangoi memthoido ai sunung sidaba natte
ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ wai mathanda ni khandana maning tamhalobani aduga karigumba matamdasu wakal phathaba ngamdadana mathanda sijeki gedra haina su khal ai mahana mayum palabani haiba ai khangde mana maming onduna pakhang saduna ai gi punsi bu mangan khibani magi asingma maming di nang khanglabra khange magi asingma maming thauba kawi Thangiban hijandi wan le kai degini ma ki nupi do masa nupi malai matungda tanthuk pi ki bani hai chalo hai chapang boy chalo ni chalo ito ko ma lai badane akhoi mung sei se loi na mang dori bani Kangjari bima asambi kita ngari nang campur unduwa Ise yani jangbiro Pambiyo nangi case ki paper loinamak arrange tawba loirabani file du dagi proof khara ai nangodagi collect tawningi hoi
nang kayimta khalurano kese nangna soidanamaki mai pakani aina nangidamakta phanaba singani chalukhige ko hoi che 누파 보여드나 넌 이기나 그래 누비 보여드나 나 팜다 누비디 아이 욕도 반대 Karino ne huji mung tog dorisibo. Nate nangu na kok to yaudra haiba. Ngako, si da hairi karino. ko tayeng law haibagi somone Nangi kes ka ai khangde ko. Ai gi dine isu ga imo ga do loksaru da ba ya de ai sini. Songning khre da ko sekta norok ta hargya. Hojik pun nang bo mu ko ka ba dari ne. Masidi Hello. Hello, Kaba. Ai ko tegi sialai. Ai wari se nang lui khangam natro. Nang ukil ki tanaraba. Ukil dubudi imaga unarobni. Nang na ka do ya ge do ti ying birone. Ko yaurabani na akuna dikka yoroni. Nang operation to ko thoro. Kari kari no tanabe ba kha tanarase. Farene, ai heng lage. Hoi fare. Tugdeno ba? Yawe. Changak yarani. Is kamay tugdeno khangdi. Changro. Chango. Thadai ma pai du ba shiro. Masakase yamda sathiram do manda. Soro. Moi jibu loi di jalo. Hojik petitioner gi council gi reporter. Thauba gi council gi kari haningai leiri. Your Honor, haribo phamsingchida aranbe am yaure. Thadui haribo nupisiga thaubaga sakangnarpa chahi ani pura hele. Makhoi ani masa masa yanaraga chenabagi matam kayarak thanarakibagi thaudoksing leikre. Makhoi ani masa masa yanaraga yumban bagi lambida chaminakhibani Your Honor. Masida ai client gi mar leite Your Honor. Objection, Your Honor. Objection granted. Thauba hariba nupa ase mayumakai paluraba misak amane haibase thadoina hana khangkhide. Amadi Mr. Thaubana maming onduna haibadi ngauba kawi haiduna thadoibu namthak togduna koibani. Matamduda mana sijinakhiba magi semjenba maming natai chadaba picture message Thaubagi mobile number yauba witness oina sinajagi. Mathangda July tang taraga mangada Thaubaga Thadoiga punna picnic chatminakhi. Numituda Thaubana Thadoigi chana thaknabada pangthahan bayaba
ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯪꯊꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10 ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝ ꯑꯦꯂꯥꯏꯁ ꯙꯥꯇꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯨꯔꯤ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯀꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯆꯦꯛꯑꯞꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯪꯈꯤ ꯄꯨꯡꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣर्ट योना हौजिक सोंगी करी आर्गुमेंट लेबिरी योर ऑनर फैक्टी आई हाइनिंगाई लेजद्रे अदुबु दंदी पीबा मतमदा खितंग यांगना पीबिनबा हम्बल रिक्वेस्ट तौजरी हौजिक प्रोटेक्शन ऑफिसर की रिपोर्ट मतुंगिना नखोयनी यासिन्नबा पुनसिन्नबा हाइबसी याद्रे हाइना रिपोर्ट फंगले काउंसिल अनिमकी आर्गुमेंट सुतारे एक्विज पर्सन मसामकनसु मसागी मराल एडमिट तौजरबनीना पेटिशनर की माइकैदा राय तारगनी डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 की मतुंगिना श्री नोंगाइथेम थौबा एलाइस ngauba हायरगा खंगनबा सन ऑफ लेट श्री नोंगाइथेम ब्रजविधु सिंहा एन नोंगाइथेम मोंगबी थागोई देवी सांग हिजम देवा लेकाई हाइरिबा मिसा असिना श्रीमती निंगथौजम थादोय डॉटर ऑफ एन कुंजकेश्वर एन राधे सांग सिंजमई सिरोम लेकाइदा लैबा सिबु ओट नाइबिबा इज्जत मांगहनबिबा अमदि महाकी ताइबंग फाउद्रिबा मचाबु नमदुना एबॉर्शन तहनबगीदमक चही 5 थबक सुबगी मिया ताबा तारे अदुगा कंपेंसेशन ओइना लुपा लाख 3 विक्टिम ओइहौरिबी असिगीदमक पीगदबनी नंगना मसी वन टाइम द पीबसु यागनी अदुगा इंस्टॉलमेंट ओइना पीबसु यागनी
Amu. Memtoy. Ai nongodi am lankre. Bema. Inan bema. Kenapa dia bema? Hai, dokter Sidia. Si, inan bema. Inan bema. Si, inan bema. Ma! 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 Ningthem, aina mimana trabi punsi oirubana. Nangkidamak lepjaba ngamde. Aigi thamoy nungda tariba. Nangbu nungsibagi senglaba mami asidi. Kaidamoidasu kana amatana khangba ngamlu. Nangki tungi punsigi khanduna. Mapoksimagi nang aingondagi laptokro.